Jesi stigo? Vidi, Evo stigo benzin. je li izbenjine tebe? To je najbolji benzin. Evo, ovo mora da zaljemo. Mičko, nosi to u garažu. Ujko! Ajde, brzo. Pope! Hoći sam, Mičko! Pre 27 godina sam zakopao ovu rakiju i evo, dočekao sam da je popijemo sad za Mičkovu svadbu. Ajde, živjeli momci, dobro vi meni došli. Ajde, živjeli, Ujko! Ajde, živjeli. A, dobra. Ajde, još jedno. Ajde, Grejem. živjeli, Ujko! Mi bi sad morali... Ne, još jedna za srećan put, ajde. Čekaj, malo bre. Dobro, još jedno. Mi bi morali da krenemo, sad nemojte da se ljutite. Ajde, Mičko, ajde da nas gurneš malo. Sad čekajte Mička samo da... Evo! Čekajte malo Mičko. Ujko, sad ću ja da... Samo da... Dobro, ajde si. Ubaci! U rikverc! Gde? U rikverc!